Belai kheno kutung kotorma kasai phaimani Teliamura PS bai khopjak Mongyabari amchaini Jumbari Ramkrishnapur amchaio lahar kinaro brung brung kephek manwini koktwma manmani Teliamura PS ni emthangrok. O patimungno rwgwinai Teliamura PS ni SDPO IPS Sudambika R ni chaitumung bai amchaini gana gini ni nok rogo rutuk chaitumung khlaijakha. Abo bai sini kwran romwi Phensedyl rokbo haino romwi mankha. Patimungno twinai Teliamura PS ni SDPO IPS Sudambika R tamo sakha nainaidi chini mangpili. Khapangni takhuk tai bukhuk song hasteni sorkar yakheba hapang naio Sreshto Tripura wngthun, Neshamuk Tripura wngthun, phiyaba saboni twidulmung bai Neshamuk Tripura khlai miya belai no swngmung kotor. Assam Agartala road pairino police ni bwkhaktwi naka checking rijak, hopung sapung 24 ghonta tongo naka checking o, phiyaba biyang twi phal, kuchuk twi da phai, yakheba ha twi de phai sawi manlaiya, oboni bagwino tini thik Khowai hangkorni Khowai sasok yakheba SP sir ni twidulmung bai Mongia kami amchai, Mongia kami PS habanok bai khopjak Ramkrishnapur ADC village, oro Jumbari, o Jumbari ni thik borok mwnang oro khoroksa Madhu Kumar Debbarma ni nogo tabuk raid choliwi tongo, yakheba naitukjagwi tongo, oro koktwmani bisingtwi sawi mankha, sudu oro siniya, o bolong bisingo ayango madam IPS oroni Teliamura ni SDPO bo tongo, borok mwnang OC sir bo tongo, obo hai kheno borokni nainathani bisingtwi je naitukmungni lamao tabuk ongkhorlaijak, chwng bwskangni mangpili naharlainai, tabuk se joto twi kwtham je arrest wngmani mal bai sak bai romjagwi je thanao nukmani abo kubui mangpili no bwskango ang phunugwi tongo. Paithago borokni bumung bwsa borok bo mal bai bwswk kwrwngjak tong chwng sai manlainai. Kisa zoom khai, ektu zoom, kisa zoom khai nahana bagwi yang digini mangpili nahana bagwi oro CRPF jowan bo tongo, bwswk battalion ni saniya paithago chwng borok bai kok salainai. Kitna battalion abo? 71 battalion CRPF bo haino oro bo belai nangsarmani bising twiwi oro ki company? Bravo company borok ni bo haino jowan rok oro bo nok bisingo manwi naituk laimani jari wngwi tongo, ektu edike ama sadi ayo. Roise ni ekhane police roise ni bisor bhitore. Norok nugwi man tongkha na bisingo tabuk naituk mujuli tongo, edike, edike, edike. Yang ni mangpili no nugwi man tongkha na, bus khe naituk tongo oro bo. Obwswk khai naitugwi tongbo, naimwthang chaitugwi tongbo, tamo khai je phekjaknai manwi, obo hai khe baniya wngwi tong haste o, obo belai no uanama singcha khapangni takhuk tai bukhuk song, o Tripura hasteni borom gwnang Doctor Manik Saha ni khuktwi bahaino Sreshto Tripura swnamnai, Sreshto Tripura swnamnani bisingtwi no bini bo imang. Phiyaba swnamlai maya, obo hai kheno je phekjaknai manwi o haste bo sidu oro simiya kwrwng kwrwng thaio, nini o haste bo kwrwng kwrwng thaio no, yango tabuk naituklai tongo, chwng thanglai no bolong bisingo, bolong bisingo thangwi borok ma da man maya joto mangpili no bwskang tubano, belai no koktwma kutung manwi toni khulumkha. हमें एक secret information आई थी कि यहाँ पे बहुत सारा NDPS substance, गांजा या फेंसिडिल हो सकता है, तो हमने रेड किया है और हमें काफ़ी सारा फेंसिडिल और थोड़ा गांजा वगैरह मिला है। और कुछ लोग, मतलब, कोई अरेस्ट हुआ है? तीन लोगों को हमने डिटेन किया है अभी।